Hnub no lawv tuaj faib khaub ncaws hnav, muaj cov neeg siab dawb siab zoo lawv tuaj pub khaub ncaws hnav rau peb na. Cov phauj thiab cov txiv plig thiab cov xib hwb thiab cov coj, lawv tuaj pub khaub ncaws rau Hmoob hnav. Ntau tshaj plaws na, lawv muab khaub ncaws na, muab khaub ncaws hnav. Npaum nkaus li mus ua kev khw na, los kev tag kev li. Ntau tshaj plaws li. Ntau tshaj plaws na, lawv ib leeg xaiv tau ob peb lub nqa lawm. No hnub no peb ua ib tug su peb sawv daws noj kev lom zem. Koj niam tsis pom tawm kiag tias koj niam twg. Koj tsis poj niam, yog koj mus rau neb hnav ua hauj lwm na. Tej khiab caj dab thiaj sov. Qhov khiab caj dab khiab qhov ncauj no thiab mog. Cov su peb yuav noj hnub no na. Qab kawg thiab os.